Ухтаса больничаӧ виччысьӧ 20 том бурдӧдысьӧс, но найӧ велӧдчӧны на. Вылыс тшупӧда тӧдӧмъяс найӧ босьтӧны Петербург, Самара, Киров, Сыктывкар да мукӧд каръясын. Таӧдз найӧ кырымалісны сёрнитчӧм, мый серти диплом босьтӧм бӧрын найӧ локтасны уджавны Ухтаса бурдӧдчанінӧ. Накӧд аддзысьліс миян снимайтан котыр. Ухтаса больничаӧ виччысьӧ том специалистъясӧс. Таӧдз найӧ кырымалісны сёрнитчӧм, мый диплом босьтӧм бӧрын локтасны уджавны бурдӧдчанінӧ. Кыдзи тыдовтчӧ, тайӧ сетӧ том йӧзлы уна позянлун. Велӧдчӧмсьыс вештысьны оз ков, а специальность босьтӧм бӧрын дыр корсьысьны удж тшӧтш оз ковмы. На самом деле мы начинаем эту работу ещё зимой. Збыль вылас кӧ, тайӧ уджас ми босьтчам тӧвнас на, февральын. Корсям том йӧзӧс, кодъяс дасьӧсь йитны ассьыныс олӧмсӧ медицинакӧд. Найӧ кырымалӧны заявление, а ми сэсся шыӧдчам дзоньвидзалун министерствоӧ, медым миянлы сетісны велӧдӧм могысь квота. Кырымавны сёрнитчӧм вермасны оз сӧмын Ухта, но и мукӧд кар-район да весиг регионын олысьяс. Студентъяс сідзжӧ волӧны больничаӧ практика могысь. Сідз, том бурдӧдысь Антон Гринишин велӧдчӧ ординатураын кардиология нырвизь серти. Таӧдз кырымаліс сёрнитчӧм, уджалӧ Ухтаын, ачыс чужлӧма Мылдін районын. Сейчас я прохожу практику как... Ме ӧні практикуйтча, но менӧ нӧшта на медалісны уджавны кыдзи стажёрӧс, тшӧтш примита нёрпалысьясӧс. А со, шуам, врач-терапевт Наталья Михайленко матӧ во нин зіля Ухтаса больничаын. Йитны ассьыс олӧмсӧ медицинакӧд кӧсйӧма дзоля дырсяньыс на. И Кировса медицина институтын велӧдчӧм отсаліс пыртны олӧмӧ дум-кӧсйӧмсӧ. Таӧдз тшӧтш кырымаліс больничакӧд сёрнитчӧм, практикасӧ веніс Ухтаын. Каждый год я приезжала на... Быд во ме волывлі татчӧ практика могысь. Та вӧсна университет помалӧм бӧрын ставсӧ нин бура тӧді, да и уджъёртъяс бура менӧс вочаалісны. Таысь ӧтдор Ухтаса больничаысь бурдӧдысь да медсестраяс ветлӧдлӧны карса школаясӧ да ышӧдӧны ныв-зонмӧс бӧрйыны олӧмлысь ордымсӧ медицина тэчасын. Та дырйи ставсӧ висьталӧны ылӧдчытӧг. С детьми мы разговариваем и, конечно, на своём примере. Ставсӧ бура висьталам челядьлы, ӧд миян чӧжӧма медицинаын зэв нин ыджыд опыт. Дерт, некодлы абу гуся, мый тайӧ тэчасас зэв сьӧкыд уджавны, но и бурыс тані тырмымӧн. Колӧ пасйыны, целевая велӧдчӧм бӧрын медикӧс оз домавны чеп йылӧ больнича бердас. Позьӧ водзджык вуджны мӧд бурдӧдчанін либӧ карӧ, но сэки ковмас бергӧдны министерстволы велӧдчӧмысь видзӧм сьӧмсӧ. То, что есть целевое обучение, это хорошо. Тайӧ уджтасыс сетіс миянлы уна том специалистӧс. Дерт, студентъяс пӧвстысь эз ставныс локны миян больничаӧ, но ме думысь, колӧ и водзӧ корсьны тадзи аслынымлы выль уджалысьясӧс. Тшӧтш и татшӧм программаяс отсаласны корсьны больничаяслы том специалистъясӧс. Ӧд ӧні та серти серпасыс Комиын абу ёна бур. Бурдӧдысьяс оз тырмыны ни карса, ни сиктса больничаясын.